Mollica puve, Mollica puve, Lienge porighe Mollica samara di putu, Giannupacca porrenghe Samara di puve, Samandi puve, Lienge porighe Vella samara puru, Giannupacca porrenghe Samara puve, samara puve, Lienge porighe Diopparo da putu, Giannupacca porrenghe Mollica puve, Mollica puve, Lienge porighe Puska puve, Parucu, Maracca porrenghe Mollica puve, Mollica puve, Lienge porighe Mollica samara puve, Giannupacca porrenghe Samandi puve, Samandi puve, Lienge porighe Dallala samara puve, Giannupacca porrenghe Samara puve, Samara puve, Lienge porighe Dallala samara puve, Lienge porighe Dallala samara puve, Lienge porighe Mollica puve, Parucu, Maracca porighe Puska puve, Parucu, Maracca porrenghe Puska puve, Parucu, Maracca porrenghe Puska puve, Parucu, Maracca porrenghe Grazie.